Tere! Tartu Ülikooli Infoühiskonna Keskuse selle aasta viimane webinar vaatab otsapidi uude aastasse, mil hakkab kehtima üle Euroopa Liidu isikuandmete kaitse üldmäärus. Ja see puudutab otse või kaudu praktiliselt iga Euroopa Liidu kodaniku. Seega, kui te jälgite meid reaalajas, kasutage palun juhust, logige ennast YouTube'i sisse ja esitage oma küsimused live chati aknas. Aga kaks professorit on täna mul siin abiks selleks, et me saaksime teemasse veidikenegi süveneda. Kui palju meil siis uuel aastal isikuandmete kaitse peale hakkab energiat kuluma võrreldes tänavusega? No see sõltub sellest, kes me parasti oleme. Iga ühte meist puudutab see niivõrd, kuivõrd me kõik ju kasutame igasuguseid seadmeid ja logime ennast sisse, paneme sinna tagedasti oma aadressi ja oma passwordi ja panga, mille kaudu me maksame ja mõnikord ka küsitakse meil sünni aastat ja kõike sellised andmeid ja need kõik on isiku andmed. Ja peale selle me käime arsti juures, sinna jäävad jäljed, et me oleme arsti juures käinud. Juba see on muide isikandmete tulke, väga tundlik isikandmete tulka kuuluv. Siis me läheme panka ja seal me loovutame teatud andmeid. Siis me tahame olla väga head kliendid, näiteks mingis meil armsas poes. Me oleme seal, meil on partnerkaart näiteks kaubamajas, me oleme sinna annud oma andmeid ühe suur hulga. Nii et selles mõttes see puutub meid igat ühte, sest see puutub seda küsimust, mis nende andmetega siis saab. Kes võib neid kasutada ja milleks võib neid kasutada? Kuidas sa seletaksid oma poliitiku õppejõu ja vanaema kogemust kasutades 7-aastasele, mis on isikuandmed? No seal on väga lihtne öelda seda, et see on sinu nimi ja see on sinu koduaadress ja sinu kodutelefon ja kes või sa ema on ja need edasi, mida me ikka seletame, sellepärast, et ma arvan, et juba enne 7 aastat me peame seletama oma võsukestele, olgu nad lapsed, lapsed, lapsed või lapsed, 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 kes on ju minu mõelest suure agarusega igasuguste nutiseadmete kasutajad ja vastavad ka kõikidele nendele küsimustele, tahavad mängu alla lahad ja peavad kohe midagi sinna teatama, et on asju, mida esiteks ei peaks sinna võib-olla teatama ja teiseks mitte igal ühele ja parem kui oleks ja isa ema sellest teadlikud, sest muide ka see sama seadus näeb ette, et kuni 13 aastat laste põlust või pead ikkagi vanemad olema need, kes on teadlikud ja kes tegelikult nagu noh ka siis kontrollivad seda, kuidas moodi nende lapsed need andmed levitavad. No Andre, sinul ongi lasteajalisi lapsi lähikonnas, et mida nemad juba teavad isikuandmete kaitse? No ma arvan, et nemad konkreetselt hetkel ei tea sellest veel suurt midagi. Mis need esimesed asjad on, mis sa neile ära õpetad? No ma arvan, et esimese asjana ma õpetan neile seda, et nad saavad minule alati öelda seda, kui nad tahavad mingisugust mängu alla laadida või mingit mängu mängida või mingit keskkonda külastada, et siis me teeksime seda koos. Ja teine asi, mida nad kindlasti, ma loodan, et hakkavad mulle ütlema, on see, et kui nad ei taha, et mina midagi teeks. Et kui nad ei taha, et mina paneks neist mõne pildi ülesse või kirjutaks neist mõne postituse oma Facebooki seinale, et ma väga loodan, et nad saavad igakel seda mulle öelda ja siis ma võtan neid kuulda. See tähendab, et sa küsid neilt? Ma arvan, et peaks, jah. Nii vanem peaks küsima lapse käest ja lapsel peaks olema õigus siis oma arvamust avaldada, nii et vanem võtab seda ka kuulda. No siin on üks erinevus, mida peaks silmas pidama, et tegelikult eristatakse andmekaitset, mis puudutab tõesti neid andmeid nagu aadresse, nimesid ja need asja. Teine asja on, kaitstakse ka isikliku suhtluse konfidentsiaalsust ja näiteks kõik need piltide postitamised käivad rohkem selle all. Aga hakkame natukene kaugemalt peale. Euroopa Liidus oli ju olemas isikuandmete kaitse direktiiv. Mis tingis vajaduse minna nüüd üle juba ja tegelikult juba 2016. aastal võeti ju vastu määrus, mis nüüd hakkab kehtima. Mis tingis vajaduse minna üle otse kohalduva määruse peale? Ja siin kõigepealt peabki kuulajatele vaatajatele selgitama, et meie eestikeelses käibes määrus on nagu midagi niisugust nagu kergemat ja seadus on nagu see kõige kõvem. Aga üle-euroopalises sellises õiguslikus keelepruugis direktiiv on nõrgem ja määrus on tugevam. Määrus on kõige tugevam. Määrus on
on see nii-öelda üldseadus, mis otse kehtib, kui ta on Brüsselis vastu võetud, kehtib otse kõikides liiduriikides, kõikidele inimestele, mitte ainult kodanikele, vaid ka mittekodanikele, kõikidele, kes siin tegutsevad, ka välisfirmad näiteks, kes Euroopas tegutsevad. Ja selle tõttu võeti vastu see nüüd just määrusena, et direktiiv võimaldab väga palju kohalikul, tähendab igava liidu vabariigi seadusandlusel siiski kehtestada omi erinevaid reegleid. Aga kuna isikuandmete kaitse on niisugune üldinimlik, see on inimeste põhiõigustega seotud, siis peaks olema ju iga inimese põhiõigused olema võrdselt kaistud, ka siis, kui ta näiteks reisib kodumust väljapoole, ta peab teadma, et kui ta ka seal näiteks oma andmeid loovutab, siis need on täpselt samuti kaistud kui kodus. Ja peale selle vahepeal tekis ju hoopis uus olukord, sellepärast, et need vanad reeglid, direktiiv, see võeti vastu 90. aastal, 95. aastal tegelikult siis meil polnud ju veel Google ajastus. Me ei olnud veel selles ajastus, kus meie andmed eeskät ringlevad kõik internetis. Ja interneti kaudu on nad saanud ju kättesaadavaks viisil, mida me ei osanud ette kujutada. Peale selle internetil on ju see omadus, et ta ei unusta. Meie omavahel suhtluses võime ju ka midagi ütelda, mida me pärast kahetseme. Ütlesin jah, see oma aadressi, aga noh, kega ta seda nüüd meeles ei pea. Ma ei näinud, et ta seda üles kirjutaks. Aga kui ta interneti on juba läinud, siis seal ta ka püsib. Nii et see tõttu need tingimused on niivõrd erinevad ja peale selle internet ka ühtlustab tõepoolest riigipiiridest sõltamata kõike neid olukordi. Nüüd 2016 võeti määrus vastu, kehtima hakkab see 2018. Kuidas nüüd sulle tundub, kas kahe aastaga on see määrus veel ajakohane? Ei, vaadake, siin on asi selline, et mitte küsimus ole, et ta kehtima hakkas ta kohe, aga seal on antud rakendusaeg. Ta rakendub 25. maist järgmine aasta. Ja rakendusaeg on nii pikk selle tõttu, et selle määruse rakendamisel on vaja teha küllalt palju ümber korraldusi. Senistes infosüsteemides, ka osalt programmides, andmekogumises ja väga palju ka nendes asutustes, kes tegelevad andmekaitsega, loodi täiesti uus asutuste võrk üle Euroopa. Aga me tegime ühe intervju ka Eesti Andmekaitse Inspektsiooni peadirektori Viljar Peibuga ja ma küsisin temalt, kuivõrd Eesti ametiasutused tema hinnakul praegu valmis on selle määruse jõustumiseks. Vaatame seda intervjuud. Väga huvitav, mis ta siis ütles. Kas meie asutused on tegelikult valmis selleks uueks määruseks? Ega hästi ei ole küll. Me oleme, kõigepealt on kurvastav asjaolu, et rakendusseadus on nüüd alles avaldatud, rakendusseadus eelnõu on avaldatud alles novembris ja seda ootab veel siis kooskõlastusring ja Riigikogus arutamine. Nägin, et asjad ei lähe päris nii, nagu nad peaksid minema ja siin on veel seotud valdkondi, siis Andmekaitse Inspektsiooni poolt on nüüd üks algatus nii omavalitsustele kui riigiasutustele. Nimetame seda siis piloteerimiseks või katsejänesteks. Eks siis me, kuna me näeme, et riigiasutustes ja omavalitsustes on probleemid ju enam-vähem ühesugused isikuandmete kaitse alal, siis me teeme koostööd kahe omavalitsusega, Tallinna linn ja Türi vald ja ühe riigiasutusega, Justiitsministeeriumiga, et nad mängiksid selle rakendamise nii-öelda projekti etappidena enda jaoks läbi ja jagaksid saadud kogemusi teistega. Et Andmekaitse Inspektsiooni juures käib ka koos üks nõukogu ja me üritame, kus on siis riigiasutused esindatud, ja me üritame selle kaudu tagada tervik lähenemist riigiasutustes. Et kui te mõtlete ennast riigiasutuse juhi rolli, kes vastutab asjaajamise eest, siis tegelikult teie jaoks on tegemist tervikliku teabehaldusega, mis hõlmab nii isikuandmete aspekti, nii avaliku teabe aspekti, teabele juurdepääsu ja piiranguga teabekaitsega. See hõlmab küberturvalisuse seaduse ettevalmistamist, mis on väga tihedas kokkupuutes andmekaitsega. Ja lõpuks hõlmab see ka meie enda valitsuse poolt vastu võetud teenuste teabehalduse määruse rakendamist, mis siis näeb ette suurema koordineerimise avaliku sektori digiteenuste alal. Et tegelikult oleks vaja, et kõik need aspektid jookseksid kokku. Küberturvalisus, ütleme, selline info
haldamise ja kaitsmise hügieeniga hakkama saamine, need kuuluvad nüüd sellist oskustulka, milleks kunagi oli kirjaoskus. Andmekaitse õigus läheb oluliselt keerulisemaks. Eks siis, kui meil on täna on 11 lehekülge isikuandmete kaitse seadust, siis selle asemele tuleb üldmäärust rakendusseadust ja nende mõistmiseks hädavajalike juhendeid ja see annab kokku küll vaata 1000 lehekülge. On selge, et sellise valdkonnaga toime tulemiseks on vaja rohkem inimeste professionaliseerumist. Teine pool on tehnoloogia. Ka see areneb, ka ütleme selline küberturvalisuse tehnoloogiline pool, ka see professionaliseerub. Ütleme, tavaline patsiga arvutipoiss, kes oskab printerit arvutiga ühendada, et see, need teadmised ei pruugi olla, ütleme siis enam piisavad asutuse ettevõtte töös. Et mis on õnnestunud siis meil koostöös ülikoolidega Tallinna Tehnikaülikool, Tallinna Ülikool, Tallinna Majanduskool ja nüüd ka Tartu Ülikool käivitada kiirkorras andmekaitse spetsialistide täiendkursused. Et kuna see vajadus on kiirem kui tavapärane bakalaureus ja magistriõppe suudab siis spetsialisti küpsetada, siis selline kiirkorras kursused on käima lükatud ja nad lähevad väga suure hooga, kes teeb juba teist vooru ja kes kolmandat vooru tasulisi kursusi. Üldmäärus, kuigi ta on hästi mahukas, 99 lehekülge, siis ta on, nagu nimik ütleb, ta on üldakt. Ta on siiski üsna üldine ja ta jätab ja ta on ka tehnoloogia neutraalne. Kui hakata väga täpselt olemasolevat tänast tehnoloogiat reguleerima, siis noh, sellega jääb seadusandja väga kiiresti hätta, sest tehnoloogia areneb kiiremini kui õigusnormid. Ja Marju, mulle tundus, et sinu nägu peegeldas nii mõndagi kohta, kus sa tahad kommenteerida. Ma tahaksin küll kommenteerida. Aga ma annaksin kõigepealt korraks ühe väikese kommentaari võimaluse Andrele. Jutt oli ka seadusandlusest ja selle täiendamisest. Ütle, kas sinu hinnangul üleüldse inimese privaatsust on võimalik kaitsta seadustega? See ei kaitse privaatsust. See on topis teine määrus privaatsuse kohta. See isikandme kaitsemäärus ja privaatsuskaitsemäärus on kaks eri määrust. Isikandme kaitsemäärus on vastu võetud ja kehtestud. Privaatsusmäärus on võetud vastu parlamendis, aga ei ole veel kehtestunud, sest et ta on veel vastu võtmata. Ja sellegi poolest, oled sa nõus sellega, et seadusega saab privaatsust kaitsta? Ma arvan, et mingisuguse tasandi nii absoluutselt kindlasti saab. Ja kindlasti nagu peakski selles mõttes, et kui siin Eestis ka meil on läbi viidud üks privaatsusuuring, siis seal ka inimesed vastasid, et noh, et esiteks nad tunnetavad, et see privaatsusküsimus on nii-öelda personaalne küsimus, et nad peavad ise hakkama saama, aga teine pool, keda nad tunnetasid, kes siis peaks inimesele appi tulema, oligi nii-öelda riik või siis antud juhul ka Euroopa Liit, et sealt tuleks nii-öelda mingisugune täiendav sisende selle privaatsuse kaitseks. Siit on meil vaja edasi minna, aga kui me nüüd tuleme selle juurde, mida me Viljar Peepult kuulsime, mis on tehtud? Oota, ma kõigepealt, ma tahaksin sellele küsimusele vastata, et kas privaatsust saab kaitsta. Privaatsust saab tõesti kaitsta ja ka oma andmeid saab kaitsta iga inimene või ütleme ka teistpidi iga asutus, kelle need andmed on. Aga seadus ise ei kaitse midagi. Seadus annab võimaluse näiteks kohut käia. Seadus annab võimalust inimesel, kes tunneb, et tema õigus on rikutud, õigust nõuda ja see seadus ka ütleb, kellelt seda õigust nõutakse ja Viljar Peep on üks neid muide. Tema on nagu kõikide liikmesriikide need peaandmekaitsjad on kõige kõrgem võim. Ja kõige kõrgem võim just selles osas, et tema juurde tulevad kõik kaebused ja talle on antud nüüd selle uue määrusega palju, palju suuremad õigused kui vanasti. Ja kuna need õigused on väga suured, kuna trahvid on läinud ka väga suureks, siis see eeldab ka seda, et nii tema kui ka kogu see andmekaitse ametnike süsteem on selle uue määruse väga põhjalikult poolest läbi töötanud, sellepärast, et inimestel võivad olla väga tugevad nõudmised. Ja need nõudmised võivad olla nende ettevõtete või asutuste vastu, eks ole, kes sugugi ei taha neid nõudmisi täita. Nii et selles mõttes härra Peepu elu läheb üldiselt väga, väga keeruliseks. Ja kui ta arvab, et tema seda keerukat elu saab aidata see, et ta ootab Brüsselist kõiki neid seletusi ja lahendusi, siis ma kardan, et see on asjatu lootus sellepärast, et
tõepoolest sellisena, nagu see nüüd eesti keelde on tõlgitud ja nagu ta Eestis kohaneb, kohandub selle kohta ikkagi selle nii-öelda reaalse liha nendele luudele peavad kasvatama peale meie oma ametnikud. Ja kui ma siin kuulsin, et juba on justiitsministeeriumiga koostöö, siis selle koostöö üks vili on ju näha, see on praegu juba kooskõlastamisel olev kohe Riigikogus arutamisele tuleb või all arutamist alustatakse Eesti andmekaitse seadus üle, mis ei ole siis mingisugune selle suure määruse dublant, vaid see suur määrus annab teatud kohtades õiguse isegi kohustuse liikmesriikidel panna paika omad reeglid. Muide üks nendest kohtadest on see sama ajakirjandus vabadusega seotud. Aga väga olulised teised kohad puudutavad meditsiini, tervishoiuandmeid ja puudutavad ka sotsiaalkaitse, sotsiaalkindlustusandmeid. Ja siin, need on need valdkonnad, mis on jäetud riigile otsustada. Ja siin, kui ma kuulsin, et meie kõrged andmekaitseametnikud ei ole sotsiaalministeeriumiga üldse veel nii-öelda läbi mängima hakanud seda, siis ma pean ütlema, et ma olen selles mõttes väga, väga kurb. Sellepärast, et kuna meie oleme teatavasti e-tervishoiu ja kõikide nende aladel, nagu tahame vähemasti olla sellises juhtivas positsioonis, siis meie pole ka vaadatakse, kuidas me nüüd neid andmekaitse asju seal laendame. Ja selle tõttu ma imestan, miks pärast määruses otse viidatud vajadust anda sellele meditsiiniandmete ja sotsiaalandmete kasutamisele liikmesriikide poolt nii-öelda oma tõlgendused, seda ei ole nagu tähele pandud. Ja see pidi olema pilootprojekt, vaatame, kui kiiresti jõutakse selle piloteerimisega edasi. No mai on ju kohe käes. Mai on kohe käes praktiliselt. Ma rääkisin pisut ka juristiga, nimelt advokaadi Maarja Pildiga, kes on ühtlasi ka Tartu Ülikooli privaatsuse ja andmekaitse külalislektor. Ja ma küsisin, mida isikuandmete kaitse üldmäärus juristidele kaasa toob või juba praeguseks on toonud. Vaatame, kuulame. Kui te nüüd ütlete, et andmekaitse üldmäärus on tekitanud juba väga palju segadust praktikas, siis see on, millest need segadused teie kui advokaadi jaoks seisnevad? Tundub, et see segadus tekitab ka see, et ikkagi direktiiviga ja seadusega, millega direktiiv üle võeti, ei olnud ettevõtjad nii kursis. Et need trahvid ilmselt siis seal hulgas on olnud niivõrd motiveerivad ja kogu see meedia tähelepanu ja see ilmselt, et ka äripartnerid ütlevad, et kuule, et tuleb andmekaitsele rohkem tähelepanu pöörata. Et lihtsalt tuleb algtuda esid rääkida, kuigi need on kogu aeg olemas olnud. Ja siis on sellised uued õigused ja terminid, kus advokaadina sa isegi lõpuni ei tea, kas nii on või mitte. Ja siis kolmandaks on vastuolud, mida ei oskagi seletada. Nagu näiteks? Näiteks võime võtta üks uus termin, mida tuleb palju seletada ja millest palju räägitakse, on andmete ülekandmise õigus või andmete ülekantavus ja ingliskeeles state portability. Ja määrus ütleb, et kui andmete on kogutud või neid töödeldakse nõusoleku põhiselt või siis lepingu alusel, et siis et sellised andmed muu hulgas siis kuuluvad siis ülekandmisele. Näiteks, mis selle õiguse mõte on, ongi, et soovitakse ühe teenusepakkajad vahetada, et näiteks minna ühe mobiilioperaatori juures teise juurde, aga isik soovib oma andmeid kaasa võtta, et nad nii-öelda läheks raisku ja ta jääks ühe teenusepakkuja juurde kinni. Et mõte oli see ennast ju hea. Nüüd aga kui vastuoludest rääkida, siis näiteks see sama artikkel 29, kes annab selgitusi, et mida erinevad õigused tähendavad, on öelnud, et ühe näitena toonud, et sinna alla lähevad ka kõneeristused või et nimekirjad siis kõneeristustest. Ja nüüd siis telekomid loovad seda ja ütlevad, et jaa, aga meil on seadusest tulenud kohustus neid kõneeristusi säilitada. Et siis nagu ühelt poolt määrus ütleb, et üle tuleb anda siis ülekantavusõigusega see, mida teeldakse nõusoleku alusel, lepingu alusel. Ja samast tuakse näide siis sellisest andmete hulgast, mille jaoks tegelikult on töötlemise alus näiteks Eestisse seadus. Et selliseid väikseid asju, mida võib-olla isegi ei osatud läbi mõelda. Siis mis veel segadust tekitab, on ka tõenäoliselt keele erinevus, mis ma sellega mõtlen. Et määrust peavad nüüd lugema mitte ainult juristid ja tõlgendama mitte ainult juristid, vaid kõik inimesed. Ja näiteks tekib ka siis erinevus keeles, mida räägivad IT-inimesed ja juristid. Te toote nüüd välja tõesti hästi palju probleeme ja lahtisi kohti ja arendamist vajavaid nüansse. Kas teie kui infoõiguse spetsialisti meelest on andmekaitsete üldmääruses ka midagi positiivset?
Ei, ta kindlasti on positiivne, et ma usun, et andmesubjektide või meie iga kodaniku jaoks, iga Euroopa Liidus elav isiku jaoks on see positiivne. Et ka ju põhjus, miks ta vastu võeti, oligi, et selliste suurter, siis eriti suurter firmadel ei oleks võimalik andmeid müüa ära kasutada, et oleks andmesubjektide rohkem võimalusi küsida, mida ta andmetega teete. Esimest korda andmekaitse määrus ikkagi väga selgelt lubab erinevaid nõudeid esitada nii Facebooki kui Google'i vastu. Varem oli see tunduvalt enam raskendatud. Nüüd me ka ju näeme tegelikult, et nii Google kui Facebook on oma tegevust vähemalt pisut muutnud. Google on isegi väljastanud sellise kirja öeldes, et ta enam ei hakkagi lugema meie e-mailide sisu. Ja see on ka selline huvitav, et tõenäoliselt siis tõesti keegi sellele nõusolekut ei oleks annud. Et andme subjekti meie kõigi jaoks kindlasti annab rohkem võimalusi teada, mis meie andmetest saab. Ja ka teiselt poolt, et alati on olnud nii, et andmed kuuluvad meile endale. Aga väga-väga palju on veel ettevõtjate seas seda arvamust, et kui nemad on need isikandmed kogunud, siis need on nende omad just kui. Ja just kui neid võikski müüa vahetada, kuidas neile sobib. Ja samale andme subjektid meie kõik sest sisuliselt ei tea, et kuidas igasugused andmebaase müüakse, kuidas satuvad meie telefoninumbrid mingisuguste turundajate kätte, keda me tegelikult võib-olla alati ei oota. Ja samas ka, et ettevõtjatel tuleb palju tõsisemalt võtta seda, kui keegi ütleb, et palun ära saada mulle reklaami, ma ei soovi seda sinna e-mailile või telefonile, et meil ei ole võimalik enam seda kuidagi ignoreerida, et äririsk on nüüd niivõrd palju suurem. Maarja Pilli võtas äririskide peal. Jah, tähendab see, viimane asi, muidugi on üks kõige olulisem asi, tähendab see, et meil väga paljud ärid arvavad, et kui nehad korjavad meie andmeid, et siin nad sellega muutuvad meie andmete omanikuks. Ja see on nüüd selles andmekaitse määruses põhi, niisugune, noh, see juurikas, see seisukoht on see, et meist iga üks on oma isiku andmete omanik. Ja meil peab olema võimalus kontrollida ja teada saada, mis meie isikuandmetega toimub, kui keegi teine neid korjab ja siin ka selle korjamise koht on selles määruses ju täiesti erinevad olukorrad, kui korjatakse meilt endilt või kui neid korjatakse kaudselt, nii et me ei teagi ja siin on ka kohustus meid siis teavitada. Ja ka minul tekis küsimus, kui ma kunagi kassi toidu poes tegin kliendi kaarte ja minu käest küsiti sugu, ma ei saanud aru, kas minu või kassi küsida. Sugu. Eks? Ei ole vaja küsida. See, vaata, siin ongi see, et see sama uus määrus niisugused asjad sõna otses mõttes keelab. Sest täiesti just kõikas kassile süüa annad sina või keegi pereliige, kes on hoopiski meessoost. Aga see siis tähendab tegelikult, et inimene ise peab olema tunduvalt teadlikum sellest, missuguseid andmeid enda kohta välja annab. Nii ongi. Ja oluline info siin võiks olla nüüd tõepoolest see, et võimalikult varajasest teast alates inimene tunnetab, et ta on oma andmete omanik, et andmed käivad temaga koos. Ja. Kas nõnda? Ja kindlasti seda ja ma arvan, et siin on oluline ka see aspekt, et tõepoolest nagu inimesed teadvustavad, et see on nende jaoks oluline, sest praegu kui me vaatame väga palju ka mingeid erinevaid küsitlusi, siis endiselt inimesed ütled, et mul ei ole midagi varjata. Ja, et võtke mu andmed ja see ongi minu jaoks kasulik, kui ma saan mõnda asja kiiremini ja mugavamalt. Kui et ma pean ise mingeid täiendavaid samme tegema. Muide huvitav on see, et Marju, ma nüüd kontrollin, minu andmetel mäluasutusi ei ole kaasatud väga palju veel kooskõlastusringidesse. Näed, ja siin ongi see teema, et keda on kaasatud ja härra Peep. Ja tema on see, kes peab kaasama, sellepärast, et ma nimetasin seoses just vajadusega kaasata sotsiaalministeeriumi tervist ja siis sotsiaalkaitset, sotsiaalkindlustust, aga täpselt samuti on eraldi välja toodud, et erandit tuleb teha arhiveerimise otstarbel andmete kogumisele ja jällegi on öeldud, et liikmesriigid peaksid siin nagu siis määratlema ja ma arvan, et on väga oluline vaadata, kuidas meie praegu olemas olev arhiivindusseadus ja muuseumide seadused kõik need
nüüd selle uue andmekaitse määrustikuga klapivad. Ja siin on võimalik lähtudes oma kultuurilistest ja muudest huvidest paika panna eri reeglid, kus juures, mis on veel oluline. Eraldi on välja toodud see, et ühiskonnad, kellel on olnud see nii-öelda kommunistlik või totalitaarne minevik, et seal peab eriti olega vaatama, et oleks võimalik neid vajalik andmeid ka saada, et siin neid takistatakse ligipääsu andmetele, mis sisuliselt viitavad näiteks kasvõi inimese vastusele kuritegudele. Nii et ma arvan, et just nimelt peaks kaasama võimalikult laia ringi nii inimesi asutusi. Kui mina töötasin selle sama määrusega, siis ma pean ütlema, et meie suhtlesime küll seinast seina. Meil oli lausa niisugune 20 minutil peaaegu nagu arsti vastuvõtt alates tõepoolest nendest suurtest andmetöötlejatest, ka nendest ülemaailmsetest ja lõpetades andmekaitseorganisatsioonidega ka lõpetad või kasutanud, aga olid ka ülikoolide tervishoiu inimesed, olid samad muuseumide inimesed, seepärast, et meil kahjuks Eestis tõepoolest see huvi on üldse väikene seadusandluse vastu. Ei saa ütelda, et ei oleks olnud võimalik ligipääseda, seepärast, et seda asja arutati muide Euroopa parlamentis alates 2012. Aastast. Oli aega tegelikult 4 aastat. See oli avalikult üleval, see eelnõu olid kõik versioonid üleval, olid parandused üleval ja ma nägin, kui aktiivselt seda kasutati. Mõtlen, meil oli nii-öelda telefon umbes, aga kahjuks mitte Eesti poolt. Nii et ei saa, no jah, paraku. Aga nüüd ma tuletan lihtsalt meelde seda, et kui te soovite meile veel esitada stuudiosse küsimusi, siis YouTube'i sisse logides ja live chati akent kasutades on seda võimalik veel 10 minutit teha. Aga üks erisus on ju veel tegelikult nüüd andmekaitsega seoses mängus ja see on ajakirjanduslik erisus. Ma vestlesin sel teemal pisut Martin Juurikuga. Vaatame tema intervjuud. Martin, mida peagi jõustub isikuandmete kaitse üldmäärus ajakirjanduse jaoks tähendab? No ajakirjanduse jaoks muutub see, et siukene mõiste nagu ajakirjanduslik erand, ütleme üldiselt sellest isikuandmete kaitse töötlemisel, et seda siis täpsustatakse. Et see, mis varasemas seaduses oli ühe siuke lõikega kirjas, nüüd on siis 4 lõikega. Et osaliselt ta nii-öelda jääb samaks ja siis tuleb siuke täpsustus, et kuna üldmäärus tegelikult pikendab seda loetelu õigustest, mis isikutele antud, et siis täiendatakse ka seda ajakirjanduslikku erandit, et isikutel on just kui õigus andmete kustutamisele, seda õigust siis piiratakse nüüd ajakirjanduse kontekstis. Et kuidas need täpselt nii-öelda need piirid paika loksuvad, et see on siukene suur küsimärk, aga et siis on nagu 2 varianti, et ega suurt midagi ei muutu, või et võib ette tulla mingisuguseid veel teadmata muutusi. Mis võimalus on tegelikult teostada nüüd seda õigust olla unustatud sinu hinnangul? See on siuke hästi keeruline, sest ei ole ju teada, mis saab. Õigus olla unustatud näiteks otsingumootorite kontekstis on ju olnud selline, et mitte ei kustutada andmeid. Sest nii-öelda korrektne nimetus on, et õigus andmete kustutamisele, et üldmääruses on see õigus olla unustatud nii-öelda sulgudesse lisatud, et see on siukene kas siis rahvakeelne või üldkeelne nimetus. Et kui me räägime, et otsingumootorid, see on nagu lingid ära kaotatud, et ma kirjutan isiku nime sisse, teatud vasted enam ei ole leitavad. See ei ole iseenesest kustutamine. Et kui me räägime nüüd kustutamisest, näiteks ajalehe artiklis peaks andmeid kustutama, et kuidas see peaks toimuma, et see on selles mõttes siukene küllaltki keeruline küsimus, et kuidas sa kustutad andmed, kas ma kustutan nime artiklist või ma kustutan terve artikli. Mida muudab andmekaitse üldmäärus inimese jaoks, kes suhtleb ajakirjanikuga? Ajakirjanikuga suhtlejatel ja kaasarutud nendel, kellest ajakirjandus kirjutab, aga kelle kohta andmed satuvad ajakirjanduse mitte temalt endalt, vaid siis tema lähedaste ümbritsevate inimeste kaudu. Ja neile mõlemale tekivad võrdselt siis, tegelikult need õigused on iseenesest just kui olemas olnud, aga nüüd on nad täpsemalt kirjas. Et kui meeldame, et inimesed saavad neist ka rohkem teadlikuks, siis võib juhtuda, et inimesed saavad nõuda ajakirjanikult lisateavet näiteks selle kohta, kuidas, mida täpselt nende andmetega siis tehakse. Neil tekib siis see teoreetiline õigus nõuda, et kui aeg on nüüd oma jaoga mööda läinud, et siis äkki teatud sellised infotükid, nende isikuandmed siis eemaldatakse kuskilt avalikusest, kus iganes nad on. Ja oleneb sellisest konkreetsest õigusest, et neil tekib selline alus nõuda, sest see alus on selgem. Et varem võib-olla ei olnud nii täpselt kirjas, et nüüd on nagu selge nõuda andmetega tutumist, andmetega kustutamist, mingil määral andmetöötlemise piiramist. Et kuidas see täpselt muidugi teab, see on jälle see, et ma ei oska seda praegu ette näha, aga et teoreetiliselt just kui
neil tekib niisugune selgem alus asju nõuda. Kuidas nüüd üldmäärus määratleb avaliku huvi või ülekaaluka avaliku huvi, mis siis võimaldaks just kui kasutada rohkem isikuandmeid, kui isik ise seda sooviks? Et siis ajakirjanduslik erand ju seisnebki selles, et kui on olemas niisugune ülekaaluks avalik huvi, siis ei pea isikult nõusolekut küsima. See nüüd ei välista nõusoleku küsimise. Näiteks mingisugused persoonilood, portreelood või isegi uudisloos sa ju võid selle nõusoleku küsida, aga erand seisneb selles, et sa ei pea seda küsima, kui on olemas siis avalik ülekaalukas huvi. Nüüd see konkreetne termin, see ülekaalukas avalik huvi, et see on praeguses seaduses, et selle osas justkui väga palju ei muutu, aga avalik huvi, nüüd see, mis nagu muutub, või vähemalt teoreetiliselt tekib see küsimus minul, et see sama õigus siis avaldamise lõpetamisele, mille võiks siis sama lihtsustatud öeldagi, et see samas õigus olla unustatud, et isikul tekib just õigus, et kui tema isikuandmed on avaldatud, et kui avalik huvi on justkui vähenenud või kadunud, et selle sama uue seaduseelnõu seletuskirjas on ette nähtud, et just kui avalik huvi võiks ajapikku väheneda, siis isikul võib-olla tekib õigus, et no, et võtke nüüd siis sellest ajalehest või veebiportaalis siis see minu lugu või foto või mingi muu andmed üks siis ära. Et kuidas see avalik huvi ajas muutub? See on midagi uut. Jaa, millega võime nõus olla, millega mitte? Ja, no kõigepealt jällegi nagu juba enne oli jutuks, on antud liikmesriikidele endile kohustus määratleda, mida peetakse selleks siis oluliseks avalikuks huviks, sest vaat siin peab ka vaatama keelelisi nüansse, sest eesti keeles on olnud seaduses selline ülekaalukas avalik huvi, mida tegelikult selle määruse ingliskeelne, mis on algversioon, see ei, niivis ei nimeta, vaid ta nimetab seda oluliseks, substantial public interest, oluline avalik huvi. Kaob ära see kaalukamise koht, et see on üle kaalukas. Ja tehepoolt öeldakse jah, et aga et see ei tohi ühesõnaga nii-öelda liigselt kahjustada üksik isikuve. Ja mis on siis see oluline avalik huvi Eestis? See on ilmselt teatud mõttes seotud ka meie ajakirjanduse traditsioonidega. See projekt, mis nüüd tuli, mille Andmekaitse Inspektsioonis, seal on viidatud ka ajakirjanduseetikale. Noh, ajakirjanduseetika tegelikult on see, mille järgi praktikas lahendavad ju küsimusi pressinõukogu, avalikusõna nõukogu. Nii et siis, kui me seda määrust tegime, siis meie nagu kujutasime ette, kui me oma ajal arutasime. Et kindlasti nüüd need riigid, liikmesriigid pöörduvad oma ajakirjanike liitude poole, oma ajakirjandus teaduskondade poole, vaatavad neid eetika koodekseid. No võtta, seda pead küsima mitte minu käest, vaid küsima ära Peebu käest. See ongi see töö, mida tuleb teha ja praegu on juba vastuvõtmisest möödas kaks ja pool aastat, eks ole, kaks ja natuke. Minu mõelest oleks pidanud nii-öelda tee võtma jalge alla ülikooli ja ajakirjanike juurde toimetustesse otse kohe ja hakkama arutama, kuidas siis seda defineerida, et tõesti oleksid Eesti ajakirjanikud sellega nagu igate pidi nõus. Eetikakoodeks on meil olemas, see sama pressinõukogu ja muud praktikad on samuti olemas ja siin Martin ise õpetab seda tudengitele, ta ütleb, keegi kuskilt peab talle ütlema, tema on see, kes akadeemiliselt tegelikult on vastutav, et see definitsioon saaks tõepoolest veenev ja meile sobiv, nii et ma soovitan Martinil kiiresti võtta ühendust Andmekaitse Inspektsiooniga ja esitada oma ettepanekud. Mis mõtteks sul, Andra, tekis kuulates? No ma kindlasti ka prognoosin, et siin on väga põnevad ajad tulemas just kuidas interpreteerida, mis asi on see piisava avalik huvi ja noh vaadates millised on meie ajakirjanike praktikad ja kuivõrd palju tegelikult võetakse sotsiaalmeedia postitusi ja kasutatakse neid otse siis artiklite tootmiseks, siis ma arvan, et siin ajakirjanikel on nii mõndagi oma praktikates nüüd õppida selle uue kohalduva määruse taustal. Siin veel selle ära unustamise teema, see kas saab juba ilmunud leheartiklit tagantjärgi ümber keelsuda, ei saa. seda ei ole mõeldud, vaid pigem ikkagi tõesti seda, mille peale ka Martin siin viitas, et on võimalik pöörduda siis just nimelt selle nii-öelda andmebaasi hoidja poole, kas see on siis tõepoolest meie oma ajalehe arhiiv või on siis see, üldiselt on see Google väga tihti, et tõepoolest see link kustutatakse. Et ei oleks nii, et otsingust on paret esimesena välja mingisugune, ma ei tea, lapsepõlve pahandus näiteks. Ja teisalt ka on aga tegemist sellega, et inimene on kunagi selle ise teadvalt avalikustanud, siis sel puhul see õigus tegelikult ei tööta.
No jah, ka Maarja Pild nimetas siin korraks, et juba Google isegi on muutnud oma käitumisviisi ja ei loe enam meie kirju. Google'il muide on väga suur osakond. Ma käisin Euroopa Google'i kontorist Londonis, kui me tegime seda määrust. Ja meil näitsid, neil töötab selle 60 inimese juristi, kes tegelevad nende samade kaebustega ja nende samade unustamispalvetega ja nii edasi. Ja iga selle puhul kaalutakse väga tõsiselt, kas see on põhjendatud või mitte. Nüüd kui tulla tagasi korraks ajakirjanduse juurde, siis mulle jääb mulje, et lisaks nüüd tõepoolest väga tundlikule ümberkäimisele isikuandmetega võiks ajakirjandus korraks siin äkki, või me nüüd väga idealistlikult mõtleme, ka natukene rahva harimise peale mõelda. Ja mitte on ajakirjandus, sellepärast, et siin juba viidati sellele võtme küsimus. Kui inimesed ise juba väikestest lastest peale ei pea vajalikuks, nagu Andres siin ütles, oma isikuandmete enda nii-öelda kontrolli ja loidmist ja ei arva, et sellest on midagi neile kurja võib tekida, siis sellises olukorras on ka väga raske ütelda, et nad peaksid olema teadlikud enda seadustest. Ja ma arvan, et ka me kõik teame, et seni kuni meilt ei ole näiteks kuskil lahti unustud kotist rahakotti varastatud, seni me väga ei valve, et me selle kotti inimesi lohakile jäta. Ja siin on muidugi tegemist üsna tõsiste ohtudega, sellepärast, et nii tõepoolest on otses mõttes kurikaaltega, kes näiteks levitatud aadressi või mingite muud andmete järgi võivad tõepoolest soovib panna ka kuritegusid. Aga ka näiteks kontrollin meie tegevuse järgi, meie järgi nuhkimine nii-öelda, ega see meile ju kellegi ei meeldi. Nüüd enne kui me lõpetama päris hakkame, Andra, jõulud on tulemas. Mis oleks sinu kolm soovitust sõpradele, tuttavatele, eakamatele, noorematele inimestele, mida sa soovitaksid neil, kas või jõuluajal või ka uuel aastal, silmas pidada, selleks, et paremini kaitsta oma enda isikuandmeid ja oma enda privaatsust? No ma arvan, et esimene soovitus on lihtsalt see, et hooli sellest, hooli endast, hooli oma andmetest. Et ma olen piisavalt väärt, et minu andmed midagi võiksid tähendada. Mm-hmm. Absoluutselt, et ei saa võtta seda seisukohta, et mina olen üks piisake meres ja kes nüüd minule ikka tähelepanu pöörab, et see kindlasti nii ei ole. Teine soovitus on see, et see, mida ma ise tegin paar päeva tagasi, muutke kõik oma passwordid ära, arvestades seda suurt andmeleket, millest paar päeva tagasi meedia kirjutas, et ei teeks paha. Olen kuulnud, et ka passwordide vahetamine võib olla turvarisk, aga mis oleks kolmas soovitus? Ja kolmas soovitus, ma arvan, on see, et väga selgelt teadvustada ikkagi, milliseid andmeid ise te jagate, kellele te jagate ja kes on tõepoolest see auditoorium. Et kassi toidu müüjal ei ole minu sünnipäeva vaja? Ei, kindlasti mitte. Selge. Marju, mida soovid lisada? No mina lisaksin kõigepealt seda, et kuna see sama andme isikandete kaitse määrus, ta on juba Euroopas vastu võetud, ta on eesti keeles ka olemas Euroopa komissioni kodulehel, ma ei tea, kas ta nüüd on ka nüüd meie... Aki kodulehe küll, aga täiesti leitav. Ma soovitan kõigil, kes andmetega tegelevad, olgu need riigiasutused või olgu need eraettevõtted, see rahulikult ja korralikult läbi lugeda, sest minu mõelest väga palju tähed, mille kohta advokaat ütles, et see on kõik väga sega. Nad tegelikult on keerukad, jah, sest see on pikk, aga kui ikka rahulikult lugeda, siis mitmedki need nii-öelda segased asjad selguvad. Teine asi, nüüd tuleb riigikokku arutusele see sama asi. Ma väga loodan ja soovin seda, et meie meedikud ja meie sotsiaaltöötajad ja meie ajakirjanikud ja meie igasugused muud asutused ja meie ärimehed vaataksid selle pilguga nüüd, eriti nüüd neid punkte, kus tõepoolest on võigus teha erisusi ja siin e-tervishoid mõne jaoks on üks kõige olulisem asi, siis sama sotsiaalkaitse, kui ma loen, kuidas moodi meil juba teatud poliitikud ütlevad, nüüd me hakkame kõikide isikute andmeid ristama ja vaatama kõikidest registrites ja siis alles otsustame, kes mis, mida saab nii-öelda, siis ma väga soovitan meie sotsiaali inimestel ka vaadata ja panna vastavad siis järelikult need kas siis load või keelud ikka Eesti kohaselt. Sama ajakirjanikud. Ühesõnaga katsuge nüüd kasutada seda, et riigikogu arutab ka pikka aega, seal on võimalik riigikogu komissionide kaudu, riigikogu komissionis ka ise kohal olla ja komissioni kaudu asja mõjutada, et me saakime tõesti Eesti variantis asjad, mis meile sobivad. Aga muus asjas ma ühinen tõepoolest sellega, mis Andra ütles, et kui me ise ei hooli oma andmetest, ega siis ei saa loota, et keegi teine meid kaitseb ja siin minu soov on õpetajatele.
et õpetajad õpetaksid ka koolis meie lapsi ja noori olema teadlikud digikodanikud. Millest üks osa on siis tõepoolest see, et iseenda andmete väärtustamine, iseenda oluliseks pidamine, iseenda kohta käiva informatsiooni. Tõepoolest, hindamine, väärtustamine ja jagamine vastutustundlikult. Ja nüüd tuleb veel üks asi, ma juba nimetsin seda, et juba parlamendi poolt, Brüsseli parlamendi poolt on vastu võetud ja tuleb Eesti eesistumile, ei tulnud see kõne alla veel, aga ilmselt tuleb järgmise Bulgaari eesistumile kõne alla järgmine määrus ja see on see privaatsuskaitse, mis hakkab puudutama kõiki samuseidki sõnumeid ja messengere ja Snapchatte ja Instagramme ja kõike seda, mida me enda kohta ja endast teiste räägime, jagame ja pilte paneme ja nii edasi ja nüüd siin on väga suured vaidlused ju käimas ja siin on võimalik praegu veel ka sekkuda sellesse, missugune see määrus lõpuks tuleb. No, see kõlab, siin oleme ka aktiivsed. See kõlab täiesti nagu hea soovitus järgmiseks aastaks. Meie aeg on nüüd kuhjaga täis. Suur aitäh Marju, suur aitäh Andra, aitäh ka kõigile teistele, kes panustasid selle webinari teoks saamisesse, oma arvamust avaldasid. Me kohtume infoühiskonna webinaris jällegi uuel aastal, jaanuari 3. teisipäeval 4:00. Aitäh vaatamast ja nautige jõule ka! Ja häid jõule kõigile!